Iti Rehiyon Cordillera, sangagasot in 55 nga electronic land e-titles na ipay iti sangagasot 52 nga agrarian reform beneficiaries iti probinsya ti Benguet. Ken, ortografiya ti lengguwahe ti Barlig Mountain Province na iuswat ada report ni UC PTV intern Christian Canina. Impaay ti Department of Agrarian Reform to 165 electronic land e-titles, farm machinery and equipment, and farm input support nga agatad iti 3.95 million iti sangapulo nga agrarian reform beneficiary organizations iti probinsya ti Benguet. Ti aktibidad ket pinagnumaran ti 152 agrarian reform beneficiaries manipod iti 7 a munisipalidad. Nang isayangkat ti seminar kan hydroponics benchmarking ti Baguio City Veterinary and Agriculture Office, Urban Agriculture Division nga addaan panggap ang makaipaay iti baro awagas iti panagtalon ken mapapigsa ti produksyon iti baet ti limitado nga espasyo iti syudad. Ti aktibidad ket nang ipaay kadagiti nakipaset iti hands-on experience ken praktikal a panakaammo maipapan kadagiti hydroponic production systems a mapapigsa iti local urban agriculture ken food security initiatives. Iti Mountain Province, nagbalin a sentro ti panangrambak iti kulturang Pilipino ti Barlig Central School ti panangipaay iti opisyal a kopya ti ortografiyan ng finalig ikali wenno ortografiya ng wikang finalig iti panangidaulo ti komisyon sa wikang Filipino. Umpeteng danga awan ti superior wenno inferior a wika iti Pagilian isu na ilawlawag at ti wikang kinachakran, liniyas ken finalig ket pantay-pantay. Gapuy ti dayta naalukoy ti entero a komunidad asa anda nga ibabain ti nagtaodanda ngem ket di na impusuan nga arakupen ken usaran ti panagsasao a finalig iti inaldaw a komunikasyon. Ang aming pong presensya sa araw na ito ay nagpapatunay lamang na wala pong wikang interior. Na lahat po ng wika sa mata ng Komisyon sa Wikang Filipino ay pantay-pantay at mahalaga. Ang akin pong bilin sa inyo at pakiusap na rin, sana po ay gamitin ninyo ang ortografiyang kinachakran sa lahat po ng inyong pakikipagtalastasan, paggawa po ninyo ng mga tula, paggawa po ninyo ng mga kwento, ng mga sanaysay. Christian Canina para iti Pagilian.